Teka wena wexe. A ni nge mi teki maxava. Sese okay, muvanyana. Nga xavi artist loyi, n'wi teka one every day. Un'wana na un'wana. Tshama na Mr Post. Eh, mi lava ku huma. Ah, eh, sungula, sungula, eh. Sungula. Tshikani sweswo. Khoma la, eku loyi. Khoma la. Khoma la, na u yima ndzhaku ka Mr Post. Oh yeah, wa problem. U vona video yi nga yi nga yi nga Eh, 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 iPhone leyintshwa liya. Eh? Eh, balo. Ye phone leyintshwa. I nga xava na BM ka rin'we. Miyele mfoni. Eish. Ene xa xo basa. U le Giyani? Oh. Hey, bro. Hey, hey, Giyani. Mabojelet. A xikhalatsa. Mukhalabye la nga tshama a xikipa xa black a n'wi voni Giyani. Khoma 70 years phela. Hey boy Joshua. Mara boy Giyani mukhalabye. I khoma 70 years phela. Ya makamu. Hayi makamu wihi? Makamu wa mali. Makamu wa mali, wona makamu wa mali ne. Hayi makamu. Aya ni humesanga. Boy Joshua ma va ne. Eh xa bogene xintshwa wa xi vona? Xa ri na xilipi. Eish, maringa wa yini na n'wina va ri busy. A bogene. Tlanga swa matini na n'wina. Teka n'wi vona, teka la. Mara mara ku hlayela. Wa yima la. Va Joshua va matini na. Ntambi yi fane ntambi yi fane yi tekiwa ti-picture. Yeah. Xigubu xa ka Bvunge. Yi ro nomu ko namuntlha namuntlha yi nwangi namuntlha a yi cinangi nchumu namuntlha e ka yi cinangi nghozi leri yala. Okay guys, a mi xaweta hi mi byela ku ri hi na ntlhambi Mr Post. Oh mi xaweta na ntlhambi Mr Post i kwala hi le ku hungaseni guys. Kahle a ka ri Mr Post i Mr Boki Boki ya ximbala nyuwani ntsena mpahla xo i nyuwani ntsena ya hi khensile ne danki.